Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye ketemu ondel-ondel jualan tahu bulat. Keren bener ya jualan tahu bulat. Nah, Aye mau nyuruh ondel-ondel bacain komentar nih dari teman-teman semuanya. Nah, penasaran pan bagaimana videonya? Nih lihat aja nih teman-teman. Teman-teman, ada ondel-ondel jualan tahu bulat nah teman-teman. Minta boleh kagak ya? Kagak teman-teman. Nah rencananya, ayo kalau ketemu ondel-ondel mau nyuruh dia bacain komentar nih dari teman-teman pecinta ondel-ondel. Kira-kira dia mau kagak ya bacain komentar dari teman-teman? Kita tanyain aja langsung nyok ondel-ondelnya. Po, po, sini po. Sini, ya lah, lemas banget. Ngapa bang? Mau beli tahu bulat? Kagak po, kagak. Ini Ayi mau minta tolong bacain komentar dong dari pencinta ondel-ondel po. Hah? Bacain komentar? Yang bagaimana itu bang? Ini baca ini aja nih po. Baca dah, bisa kagak? Dah bisa lah, enak aja. Biar kata gini-gini aja lulusan S3 bang. SD, SMP, SMA. Hehehe. Dah yaudah nih baca cepetan. Oh iya. Dari Putra Siuben pingin gendong. Nah lo bang pengen digendong siapa itu bang? Lo kagak tahu. Tapi kagak ada fotonya bang. Nih ada lagi nih po, lanjutin. Iya dah iya. Mana? Oh ini dari Kavi Family. Asik, ondel-ondel doyan ketoprak juga ye. Kavi juga seneng banget sama ketoprak Po Jamile. Wah, belum tahu aja nih tahu bulatnya. Aye, lebih enak Bang Kavi. Kalau mau nih tahu bulat aye nih, cobain dah gratis kalau cobain mah. Hehehe, tapi sebiji aja ya. Hehehe. Ada lagi kagak bang? Ada nih po, ada yang terakhir ya po ye. Iya dah, terakhir. Tapi abis ini ntar abang beli tahu bulat aye ye. Iya, tenang aja po. Ah, mana? Oh, dari Sinta Lisa Channel. Lah, si Joni gimana nggak ditembak? Dia kagak jadi belinya. Sama kalau jajan di warung, Dede Lisa juga kalau kagak jadi beli kesel. Hehe, aye ge kesel bang. Lah, kalau ada yang manggilin aye nih ya bang ya kagak jadi beli tahu bulat aye. Lihat aja bang, selepet matanya. Ah. Iya po, ayo beli kok po, tenang aja. Iya bang, gitu ya beli ya, pokoknya beli nih. Iya, tapi yang penting po joget dulu, muteran sedikit. Iya nih lihat aja nih, pokoknya mah kudu beli, kalau kagak mah awas ya. Iya, teman-teman, si empo mendadak jadi serem begitu. Ayo jadi ngeri. Aduh, bagaimana ini ya? Malah ayo kagak bawa duit lagi. Ngutang dulu bisa kali ya. Po, po, ayo kagak punya duit sebenarnya po. Hah? Hah? Apaan bang? Waduh, abang bener-bener mempermainkan saya ini mah. Ya udah, kalau begitu saya mah tidak teman lagi, nggak mau temenan. Udah, abang Baron mah kagak bener dah. Udah, ayo kagak mau baca-bacain komentar lagi. Udah, sono. Iya po, maaf ya po ya, besok-besok kayak beli dah.